Halo Dulur Football, berikut ini hasil lengkap pertandingan Piala AFF U16 2024. Berserta klasemen dan jadwal pertandingan. Yuk mampir ke channel Kampung Bola, kepoin channel ini, dengan klik tombol subscribe dan loncengnya, agar tidak ketinggalan informasi. Berikut ini hasil pertandingan Piala AFF U16 2024. Di pertandingan pembuka Piala AFF U16, ada Laos U16 versus Filipina U16 berakhir dengan skor 3-0 untuk kemenangan Laos U16. Berikut ini klasemen Piala AFF U16 2024. Di grup A, di peringkat pertama ada Laos, dengan 3 poin. Di peringkat B2 ada Indonesia, dengan 0 poin. Di peringkat ketiga Singapura, dengan 0 poin. Dan di peringkat keempat ada Filipina dengan 0 poin. Di grup B, yang pertama ada Vietnam. Yang kedua ada Myanmar. Yang ketiga ada Kamboja, yang keempat ada Brunei Darussalam. Di grup C, yang pertama ada Thailand. Yang kedua ada Malaysia. Yang ketiga ada Timor Leste. Dan yang keempat ada Australia. Berikut ini jadwal pertandingan Piala AFF U16 2024. Di pertandingan malam ini, pukul 19.30 waktu Indonesia Barat, Timnas Indonesia Garuda Muda kita akan bertanding melawan Singapura di Stadion Manahan Solo.